El primer tren relacionado con Nueva York apareció a inicios del siglo XIX y marcó un cambio histórico en el transporte. En 1831, la locomotora de vapor DeWitt Clinton realizó su primer viaje exitoso entre Albany y Schenectady, en el estado de Nueva York, demostrando que el ferrocarril era más rápido y eficiente que los carruajes. Poco después, la ciudad comenzó a desarrollar líneas ferroviarias propias, primero con trenes tirados por caballos en Manhattan, luego con trenes elevados y finalmente con el metro subterráneo en 1904, sentando las bases del sistema de transporte masivo que hoy define a Nueva York como una ciudad moderna y en constante movimiento.